어디 가요 오늘? Where are you going? We're going to Alabama Why? 왜요? to have our favorite pho, first of all, or second of all, but we have to go see the Korean consulate for 한국 아저씨. 네, 이 아틀란타에 있는 영사관이 순회 그 영사 업무를 하거든요. 예전에 마이애미 살 때도 마이애미 왔었는데 내시빌 계획이 있었더라고요. 그거는 저희가 놓쳤고 저 아랫동네 헌츠빌로 어제 오늘 순회 영사 업무를 합니다. 제가 그 미국 국적을 취득한 이후에 사실 한국 가서 나중에 해도 되는데 국적상실 신고를 한번 해보려고 합니다. 서류는 다 준비했고요. 일단 가보겠습니다. 가시죠. 렛츠고. 가자. 네, 저희는 I-65 남쪽으로 가고 있습니다. 집에서 한 1시간 반 정도 걸립니다. How long do you think it's going to take once we get over to that consulate? 이게 한국 교회고요. 교회에서 하는데 예약 시간을 보니까 뭐 10분마다 20분마다인가 예약을 받게 돼 있더라고요. 그걸로 봐서는 금방금방 처리하는 것 같아요. And then we go and we get our favorite lunch. 쌀국수 먹으러 갑니다. 그 다음에는 그 헌츠빌에 저희가 뭐 자주는 아니지만 1시간 반 정도 가야 되니까 저희가 가장 좋아하는 베트남 쌀국수 집이 있어요. 그래서 거기를 갈 예정입니다. 65번 고속도로는 그 미국에는 I로 시작되는 거는 그 각 주를 넘어 다니는, 그러니까 각 주를 통과하는 인터스테이트라고 그래요. 보통 홀수로 되면 남북이고 짝수로 되면은 동서인데 뭐 지역마다 이게 동서로 해도 남북으로 가는 경우도 있고 그거는 뭐 도로 사정에 따라서 조금씩 틀리죠. Just exiting the first highway. Now it's mostly local back road, right? Yes? Okay. 테네시는 지형이 산이 좀 있어갖고 한국이랑 비슷한 맛이 있어요. 그래서 여기 사시는 분들이 얘기하기는 한국 같다 그렇게 얘기들 많이 하더라고요. Where are we? 네, 여기 한인 장로교회에 도착했습니다. We're in Alabama and there's this Korean Presbyterian church. So we're gonna go in here and see what paperwork 한국 아저씨 needs to accomplish. Hi, so we're finished. 끝났어요. Wow. 5분도 안 걸렸어요. 여권 카피하고 시민증 카피하고 그다음에 제가 준비해온 서류 제출하고 사진 한 장, 그다음에 반송용 봉투에 우표 붙여서 제출하고 끝났네요. 그래서 지금 뭐 수다 떨다가 여기 동네 사람들하고 수다 떨다가 나왔어요. 참 빠르네. So what are we doing now? 그 한국 한 6개월 정도 걸린대요. 그게 한국으로 이제 보내야 되니까 보내서 국적상실 절차하고, 왜냐면은 그게 이제 주민등록에서 국적상실이라고 해서 그거를 빼야 되니까. 근데 시간이 어떻게 걸리지 모르겠는데 그게 한국 가서 서류가 아마 이쪽으로 오나 봐요. 그래서 그 서류를 저한테 보내주면 그게 끝납니다. 그게 6개월 정도 걸린다네요. So this is where we're going now. We're gonna go have some pho. We're trying a new place. We're gonna be a little adventurous. We usually go to one specific place here in Alabama, but this time we're trying a little new place. Highly recommended by the nice lady at the Korean church. So, 가자! 가자! Here's our Korean church sign as we're leaving. It was so fast. I thought we would spend a little more time, but everybody was so nice and lovely. We had nice conversation. Oh, we're going. And as always, there's always snacks at a Korean event. Always. Gyul, all kinds of things. It's very, very pretty area. Here's a nice park for kids with like a little splash pad going on back there.
You used to love a good splash pad when you were little. Huntsville is nice. Nice lake with a mountain backdrop. That's pretty. We are just parking now. And then we're gonna go on into the Viet House, someplace new. We made it. Yay, bring it. You ready to go to Viet House? Yeah. Okay. Yay. Let's go. Yay. Until we get to the table. Oh, that's pretty. Hello, how are you today? Hello, everyone? how are you? I'm good. Can I get you something to drink? Water. We are having soup. Yeah, it's water. Water, okay. Water? Yeah. Here, baby. Angry. Oh, there it is. Oh, there is. I'm gonna do the vegan one. The vegan one? Okay. Yep. They don't have to put any cilantro if they don't want to. So, no cilantro? Yes. Yeah, absolutely. Thank you. No cilantro for you. No. Yes for me. And you're doing beef. Yeah. So I'm The gonna have four? this one. Okay. Can take that cilantro. Can I do a X large chicken pho if that's all right? Extra large chicken pho? Okay, yeah. Like the bucket. You want anything else? It's up to you. Do you want something else? I'm gonna try banh mi. Okay, let's get a banh Just mi. one banh. This is our delayed Father's Day lunch. grilled chicken banh mi. 3. No, just one. Oh, just one. Yeah, Okay. we're just gonna try. Okay. We never had before. Thank you so much. Thank you. Go ahead. Okay. Oh, yeah. No, you gotta get that. Lunch combo number 4 is steak pho. Extra large. Oh, that's nice. That's his, believe it or not. Oh, why? Cut the area. I'll bear it. Where's the bathroom outlet? Back there. There. Is that also cilantro on top? It's only top. You can take it out. Or I can bite the bottom. Yeah, yeah. I can smell it. The bread is nice. Yeah, baguette. So grilled chicken. Banh mi. Thank you so much. You're welcome. Typical. Use the fill. 자, 어땠나요 점심? How was lunch? Delicious. How was it? 맛있어. How was Colton? Good. 네. 어떤 건 맛있고 어떤 건 좀 덜 맛있고 지난번 레스토랑보다 나름 괜찮았습니다. 가격도 너무 괜찮고 점심 메뉴가 있어갖고 보통 이제 런치 메뉴라고 해가지고 일반 가격보다 조금 저렴하게 나오는 메뉴가 있어요. 점심 때는 이제 보통 주말에는 별로 없고 평일에는 그 런치 메뉴라고 있어요. 그게 조금 저렴합니다. 그거 시켰더니 롤이 2개씩 나왔고 양도 뭐 적당합니다. 양 적지 않고. 근데 쟤는 엑스트라 라지를 시켜갖고 지금 투고박스. He ate all the meat but left the noodles. 네. But that's okay. 자 이제 집으로 가보시죠. But our original place is still better. 오케이. 자, 국물이 맛이 어차피 어딜 가나 국물 그런 것들이 맛이 각자 틀릴 수밖에 없죠. 국물 맛이 그 미야시에는 국물 맛이 지난번에 갔던 저희가 가장
좋아하는 레스토랑 맛이 훨씬 낫다고 하네요. 저도 국물 맛은 거기가 좀 난 것 같아요. But 여러분, 미아씨 배불러. 미아씨 뭐라고요? 배불러, 배불러. 배불러 죽겠다? No 죽겠다. 배불러 죽겠다. No, 아니요. no 죽겠다. 자, 집에 여보. 갑시다. 네, 집에 가자. 집에 갑시다. 1시간 반 좀 더 걸리네요. Okay, we have about an hour and a half, hour 45 to get home. We'll see you there. Bye. Bye bye. 안녕하세요. So, Hanguk Harushi is about to change out a light fixture, which I have not liked for a very long time. Not that it's technically ugly, but it's just not what we like in the house. So we're going to flip it out, and I'm going to record him doing it. 안녕하세요. 안녕하세요. Alright. Okay. No, you haven't said your name ever? No. Oh. So my Yobo is very good at fixing things. He can fix the cars, fix lighting, doors, painting. He can do it all. We've done a lot of things around this house. I'm just the helper. I'm his extra set of hands, usually. Those are very long screws. Okay, I'll take that. Got it. The new lights. Unboxing. Mia's official job, parts holder. Got the light. Looks like a flying saucer or a frisbee, but it's so clean. And there you go. Yeah, I don't need this one anymore. Okay. There she goes. Yep. Good job. Say you're married to a Korean man without saying you're married to a Korean man. Look at the shoes. Nice. Thank you, Yobo. Awesome. Good. Yes, I like it. Peace out, homies. Peace out. Good job. Okay, we'll see you on the next home improvement segment. 자, 불멍입니다. 오늘은 날씨가 참 좋네요. 시원하고. 오, 이게 뭔가요? 예. 미국 아줌마가 만든 Not my best work. 보드카 칵테일. Feel better 4 years. 짠. 어? Oh, firefly. 저쪽에. Oh, light up, firefly. Oh, you did. You came right to the camera. Hey, firefly. You a firefly 야. in Korea? 반딧불이 있네요. 저쪽에도 있고, 여기 또 밤이 되니까 좀 더 잘 보이네. Wow. 오, 많아진다, 많아져. 반딧불, 반딧불이. Bandipuri. 야,
자, 짠. 이거 뭐로 만들었어요? Yours is vodka, blue raspberry, and lime. 음. Mine is vodka, coconut, and lime. 그래서 이게 더 사랑해, 붉은색이네. 여보. 사랑해. 미국 아줌마 미아 씨. Yesy. Try that one. Ooh, yummy. Lots of lime. Whoop. 자, 이거는 무슨 맛일까 한번 먹어볼게요. Mashed. 코코넛 맛이 많이 나네. 코코넛. 맛있어. One day we can share a cocktail with. 미국 아줌마는 예전에 라스베가스에서 바텐더로도 일했었어요. 그래서 칵테일을 잘 만들어요. So many years ago. 오래 전에. 그래서 저희는 보드카를 다른 걸하고 섞어서 칵테일을 만들어서 가끔 마시고요. 소맥도 마시고 막걸리도 가끔 마시는데 너무 이제 달아가지고 좀 적당히 마시고요. 그리고 가격도 비싸요. 여기는 사기가 쉽지도 않고 가격도 비싸요. Too expensive. Oh, the 막걸리. makgeolli and Yeah. soju. If we buy here. 나중에 이거 보고서는 혹시 뭐 동네에 계신 분이나 아니면은 미국에 오시는 분이 있으면 놀러 오시면 좋겠네요. 짠, 여러분. Enjoying the summer night. Little fire. Some lights. 한국 아저씨. 짠. Cheers to all of you. 예. 아, 평화로운 밤입니다. 미국 아줌마, 네, 여보. say something Say something. Something. to our Thank you for being our subscribers and our viewers. Leave us comments. Where are you from in Korea? Tell us down below. What part? I've been to Busan and Gyeongju and Seoul and where's Oma님 and Appa님 live? 화성, Hwasong. Where are you from? 제주. Oh, and Jeju. Don't forget Jeju. Yes, we've been to Jeju. So where are you guys from? Tell us down below. I'm curious. Maybe we'll come visit soon. I like that down below. Down below. That's what people say. Yirobun, what's your favorite things to do on a summer night like this? Just relax, have some soju, or what do you like to drink? Makgeolli. We're drinking vodka, as you know. I like makgeolli, but it's got a lot of calories. 와, 하늘이 진짜 파랗고 이쪽은 완전 군청색 네이비 블루 색깔로 바뀌고 있어요. 아, 멋지네. 저쪽에는 별이 정말 밝네요. Which way are we facing right now? 저기 중간에 Which way are we facing? 노르. North? South? 와. So the sun is setting over here. That's why it's still bright. 네, 저쪽이 서쪽이라 아직까지 햇빛이 남아 있는 것 같아요. 그래서 그쪽이 밝고 이쪽은 깜깜합니다. 와. 미국에 있어서 좋은 점은 물론 뭐 한국도 공기 맑은 데가 많지만 여기는 공기가 참 맑은 것 같아요. 매연 그런 것도 별로 없고 뭐 황사 물론 없고 근데 봄 가을에 꽃가루 날리고 이런 거는 좀 있어요. 저도 알러지가 없었는데 여기로 이사 와가지고는 심하지는 않지만 계절을 좀 타는 것 같아요. 장작을 2개만 놨더니 뭐 불이 세진 않네요. 지금 날씨가 따뜻해가지고 그렇게 큰 여름 필요는 없습니다. 7월 4일 독립기념일에 여기 앉아가지고 불꽃놀이 보면서 마시멜로. America's very young, only 250 years old. 저게 지금 저기서
계속 짹짹짹짹거리고. Bug zapper. 예. 동네에 있는 곤충은 다 죽이는 것 같아. 자, 이제 들어갑시다. Thanks for watching. 감사합니다. 좋아요. 구독.